Hai no hai lam sofiro ketalia prio tei puilao no nakarsano jeng kisa jora kolok romui no video upload klaiman lia abun bagai belai no nakarsano tei hambai norok jeng bai asake khalogai kerengei tongman bagai faidike tini belai no nangmani tabukni jorao sikla jalai rok ebake okra rongni bisingbo abohai problemok laijak eba jengjalok laijak rok tonggei manno abun bagai ango kaisakok an bukhao ang wan sugei ang sak no apply khayei tongo te ang obono norok bai bo share khaina mujungkha abun bagai ang sanai kaisa rek tongo romdi kaisa siri fanongkha sirini sakao khoroksa borok tongo tei kechar wobo khoroksa borok tongo tolao bo khoroksa borok tongo ak nungkhe kecharo nungkha kecharni borok romdi nungkhe kecharo tolao bo nin tolao bo borok tongo nin sakao bo borok tongo nini tolani borok nono गोबां मा हामियाकok sanai nono tola khiklaina nainai nung ungya manu nono nung ungu huni sanai nono chikon khe sanai nia nono khabai rina nainai nono sebaina nainai nin bagai hamia buino sanai ebakhe nono je sage pono buini mokolo hamia khiklainani nono chikon khainani abo nainai nono dukhuf nangnani abo hai nainai tei borok nono abun bagai hadul phano khitari mano tamni hinke nono hadul khitar ma bai nung kelai thangangke tolao bini logi soktainai hake bo logi mannai tamni hinke bo logi man khangke bin dol to bangi thanai bo afruke chongnai ang saichung yabla nangnungya useless borok ang hai fail ngai amti hai borok hain tongnai bo tongbla tebo tamwana abohai tolani borok hinke sob somoy no nono abohai hamiao khiklaina nainai tamni hinke borokni kuno kaisa ketal khlai funungnani kaham wan suknani kuno samung ketal kaisa khai funungnani abohai bungthani a wan sukmung eba khlaina mujungmani khlai mannani abohai gerei nini sakani borok he already nini sakao borok nono par khlai agino level kuchugo thangjak borok salbrum no busy borok successful ungjak borok satisfied ungjak borok kebuno tola tikhlai te kebuno hamia sawi borok kuno satisfaction maya eba borok abo no kuno samungo nangjagya borok salbrum no bongni samungo busy borok teibo kuchugo kanani teibo kahamungnani abo no muchungjago tei borok je kuchugo tongnai borok sob somoy no tolani borok no sakao tunani muchungjago tamni hinke borok ni levelo teibo borok tolani borok kasai faitung hakeno borok thansa khlai ekloge celebration khailai mannani abo hai kaham wansuk mung sakani level ni borok ni tongo abun bagai tolani nung already nini sai tolani borokni sakani level nung kajak abuni bagai jesek phano tolani borok nono je saphano sawi tongthu abono khao tanadi abono tei khata baidi abono tei nini langmao mungsapano nung samungo tanangjati tamni hinke tolani borok nainai no nono khiklainani nono buthagri tonnani abun bagai tolani borok no yakari rohdi sakani borok ni no naharei se sakao kananai di abun bagai ang norok jotono no obo share khayei obono sanamu jongo je norok bo abo hai tomung no ngai tongkhangke aborok no tini ni simi yakari risidi buije sapano satung nini naharmung kujugo kanani abono se naharei samung khlai tongdi hambai norok jodi no nangjak khangke tei khoroksa borok bo nangjak thung aboni bagai please like tei share khainan tapokdi tei tumung no tin no puila chini channel of phayongke subscribe khayawi bo ta thangjadi hambai haino hai tei kaisa video norok bai malai finai